ja gotona gotwi thangkha, ja wng thangkha, bono bwkha twiyawi chwng tini simi jate bo stop wngnai tei ani jara subhakankhi ano naikhornai, nukhornai, ano hamjaknai takhukrok, bukhukrok, Tripura hani, Tripura phatarni borok bang koio, chwng oro thansani kok sao Maharaj, chwng dophano kwthang khai tisa development ni kok sao. O bono naikhoi chini je kok rok salaimani chwng bono mwthangnani dorkar. Bektigotoni kok ang Binod Tripura bektigotoni sartho kok saya, hoito Komol Koloi bo bektigotoni kok sana naiya. Chwng o jaga o bui bai rajniti ni tamo hwnai football wngnani muchukjakya, nok jotono ang ani koimung joto tini ani takhukrok bukhukrok ADC ni government no borokno ang bo sao, jate nijer moddhe bul bujabuji tamo chini Tripura dophani je tongnai somaj rok bang koio ebong borok gwnang Komol Koloi bang koio je nini samung himung je ekta protocol manwi nwng ekjon EM twtwi nwng je bwtwi hai khe korok samano ta sadi. Ang uanajakha ekta aro direct telecast choli tongo, video recording wng tongo, o jaga bo hai khe taunting samani bo to ano samani khe pura borok nugwi thangkha tabuk. Oro nini de chaya na ani chaya, duniani Tripura ni borok se sai mansinai bono. Karon kaisa na kaisa hai khe khai tei dorkar ya, ebong ang tai kisa sana muchungo lachiya ang 18 tarik onusthan thangsi maliya, bui hinwi bole o Birendra Tripura Naran hai khe kutukjaknai, ang lachiya aro 18 tarik ang bwkha thangna muchungbo ang thang lachi thang rwliya. Haiphabo ADC ni je borokni je uddog namani je dopharokno je honorarium rwmani bono ang hamjago, bo ekta subo kaj, ang bono sadhubad rwo, ang bono belai belai hamjakma rwo. Je Komol, borom gwnang Komol Koloi bo kaisa press meet ni maidhyome obono at least positive way te jate chwng ar kok bangya, ani borok rok bo chajakya, bo le tamo khuyok tong ba press meet no bo phaikhe kok se paikhamu, bo le kok sakha ang ano sago bono ang khabai khubui khulumwi sao. Nwng at least bono mwthangnani hwnwi nwng nokhorwi phaiwi ekta press meet ba paikha kaham khe nwng khai, kintu ano ekpore bo thangwi ano video footage tubui lachima singcha khlai rw. Bahai khe wngkha bo? O video footage ano de khlai rw, Binod Tripura de khlai rw. Na Komol Koloi borom gwnang kodi khlai, na borom gwnang Komol Koloi no chajakya borok rok de khlai o video footage sobo khlai ano ba Komol Koloi borom gwnang no lachima singcha khlai tini buini bwskang ang tini Facebook ma khaio. Ai khe tamani bo ma khlai ang, ang to kunu protibad bo khaiya, bo je samani ang manwi phai, rajani hojon bujon se phai ang tamo oro wngnai, oro ano baksa bo comment khai ang rajniti khaina thangkho. Ang oro tama rajniti khaikha, tama kok sakha ang rajniti ni kok, ang kubui kwthar no sanai. Chwng jehetu NGO khlaio, chwng somajpoti rok, chini oro kunu vote ni kunu bepar kwrwi, chwng kok kubui no sanai. Kintu o jaga bo ano opodosto khlai, ang lachima mano bazar o thangwi, yang thangwi borok lok lok khe naisok. O Binod Tripura Naran se hai hai khe hinjakha. Hoito bo bani chaya phano wngkhna, buibo Komol Koloi ni pha gam phano wngkhna, ba bini pha chaya wngkhna, ani pha gam wngkhna. Kintu ei je jinista wngmani ang bono khabai khubai lachima hinwi uansukgo. Ang Koloi bini poribar toribar bo tongo. Chwng ek loge no pasapasi salai mai twi chalai khub hasi khusi khai chwng phaikha. Sare Kok Tripura ni news bo wngkha. Khub kaham khlai rwkha, top VIP phaijak Maharaja, CEM, EM, bo mangnini tei okra rokni video footage nukha. Everything is okay, smoothly naithok, kaham khlai wng phaikha. Kintu ang outing tongo, out of station Agartala, kintu nukha ani name video place khai oro je taunting sure 1 minute tongo, ang bo bokhok tongwi lachima thangkha. Phatingo tamo wng thangkha, aswk kaham kwrwng khai hojom bujom phaimani oro. Kintu ang oro sathai kwlaio. Ang o aphuru tonting phoro, ano 1 minute, 1 minute ni chirkhok sajak phoro, ang waisa bwkha bo kakha, ang oroni nokhosi thangsinai, hai khe hinjak maliya ang. Chongkha, kintu bo Maharajani opoman wngnai. Ang hojom bujon se phaio, rajani bujon se phaio. Ang buini bujono phaiya bwle. Hinwi ang kha chongwi, mwtaino, Ishwarno duai rwwi, rajano khulumwi ang bwkha bwkha hinkhe, bo raja kheno kisa ba khai di bipod theke hinwi ang nokhorya rajano mui narwi tongkha.